Үтүө күн буоллун эһиги ааһан эрэр нэдиэлэ сонунун кэпсиир күнтэн күн биэриини көрөҕүт студияҕа Эдуард Рудых. Өлөөнөр үскэ муус алын кирбитэ Ленскэй куораттан 80 километр үөһэ сиргэ тиийдэ куорат аннынан кэлэр суукка устата эстэрэ сабаҕаланар. Сүүрүк аллара Ленскэй уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар суукка устата уу таһыма 5 сантиметртан 1 метр 60 сантиметрга диэри үрдүүр, өрүс ырбыыланна мууһу көтөхтө. Алдан өрүскэ муус эстиитин алын кирбиитэ Томмот куораттан 4 километр үөһэ бэлиэтэнэр Алдан оройуонугар Угино Учур учаастагар уу таһыма сууккаҕа 70 сантиметртан балтараа метрга диэри үрдүүр өрүс ырбыыланна. Уус Маайа улууһугар өрүс эмиэ ырбыыланна, мууһун көтөхтө, суукка устата уу таһыма 4-төн 80 сантиметрга диэри үрдүүр. Кэлэр суукка устата онно муус хамсыыра сабаҕаланар. Амма өрүс мууһун алын кирбиитэ Чурапчы улууһун сиригэр-уотугар Мындаҕаайы нэһилиэгин Туһаайытынан бэлиэтэнэр, онтон аллара муус хамсыыр, өрүс ырбыыланна. Бүлүү өрүскэ уу таһыма суукка устата миэтэрэ аҥарыгар диэри үрдүүр, Сунтаар, Ньурба иккардыгар муус хамсыыр, өрүс ырбыыланна. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан бу ый 14 күнүгэр диэри Бүлүү өрүс мууһа Сунтаар, Үөһээ Бүлүү учаастагар эстэрэ сабаҕаланар. Бу нуорматтан 4-5 хонук эрдэ буолар. Халыма Дьааҥы өрүстэргэ уу таһыма кыралаан үрдүүр, Халыма өрүс мууһа Магадан уобалаһыгар устар, Зырянка бөһүөлэк аннынан ыам ыйын 16-17 күннэригэр 4-5 хонук эрдэлээн эстэрэ сабаҕаланар. Ыам ыйын 11 күнүнээҕи тургуна сарсыардааҕы чааска Амма гидропост аннынан Амма өрүскэ уу таһыма 605 сантиметрга тэҥнэстэ. Кэнники 12 чаас устата уу 15 сантиметр эбиллибит. Ыксаллаах быһыы-майгы уу 925 сантиметрга тиийдэҕинэ биллэриллэр. Муус алын кирбиитэ Чурапчы улууһун Мындаҕаайы нэһилиэгэр тиийдэ, онтон үөһэ өттө Төгүлүттэ сиригэр баара бэлиэтэнэр. Билигин муус хойуутук устар, нэһилиэнньэҕэ сэрэтии үлэтэ социальнай ситимнэринэн, хамыыһыйа чилиэннэринэн быыстал суох барар. Маныаха дьиэ кыылларын куттала суох сиргэ үүрэргэ үлэлэр ыытыллыбыттара, эвакуационнай пууннар ыксаллаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр улуус киинигэр, нэһилиэктэргэ бэлэм тураллар. Оттон аммалар эбэлэрэ муустан босхолонон этэҥҥэ устуо диэн эрэнэллэр. Бэҕэһээ Соморсун Мэлдьэҥи нэһилиэктэригэр Силипиэн арыыта диэн сиргэ харытаххар учаастагын баран көрбүппүт. Онно муус кыратык тохтуу сылдьан баран барбыта. Билигин дьон олоҕор дьаһал улахан куттал үөскээбэт. МТС главный управлениеттан оперативнай группа кэлэн үлэлиир үһүс нүөмэрдээх МГА диэн Кулдаров Семен Романович диэн салайааччылаах Минсельхоз представителэ баар. Ону таһынан Мингириттэн биэс спасатель кэлэн үлэлииргэ бэлэм олороллор. Бу нэдиэлэҕэ Ленскэй куоракка Россия гражданскай оборона дьыалатыгар уонна ыксаллаах быһыыга миниистирэ Евгений Зиничев кэлэ сырытта. Ил Дархан Айсен Николаевтыын халаан кэмигэр үлэлиир тустаах салаа бэлэмигэр туһуламмыт координационнай мунньаҕы ыыттылар. Өлүөнэ, Алдан, Таатта өрүстэригэр суһал бөлөх тэрилиннэ. Быйыл 24 улууска ууга ылларыан сөптөөх 333 нэһилиэнньэлээх пуун баар. Онон дьону быстах кэмҥэ олохсутар 272 пуун оҥоһулунна. Манна иһэр уу наадалаах мал-сал барыта баар. Оттон харыы тахсыан сөптөөх 57 сиргэ дэлби тэптэрэр үлэни ыытарга эмиэ бэлэмнэр. Оттон Уус Таатта бөһүөлэгин биир улахан кыһалҕатынан өрүс кытылын сиҥниитэ буолар. Сыллата халаан кэмэ чугаһаата да, олохтоохтор долгуйаллара үксүүр. Сиһилии Тааттаттан Жанна Бурмистрова сюжетын көрүн. Бу Таатта үрэх уутун Алдан өрүскэ кутар сирэ. Ол да иһин Уус Тааттаны Таатта төрдө диэн ааттыыбыт. 2007 сылга Тааттаҕа элбэх уу кэлбит сылыгар Уус Тааттаҕа өрүс уута өрө тахсан Дьиэлэри ылаары куттаан 2008 2009 сылларга бу буор быһыт оҥоһуллан турар. Бу буоллаҕына өрүс уута өрө астаҕына, Таатта уута киирдэҕинэ утары хас аҥаарыннар кыайан барбат. Өрүс уута инньэ биһэр. Инньэ гынан бу туга дьэ подпой үөскүүр. Инньэ гынан онто бу защитнай дамба оҥотторбуппут. Аллан эбэ былырыын бэйэтин дьаалатынан устубута эрээри, муҥутуур таһымҥа 2 эрэ миэтэрэнэн тиийбэккэ син кутталы үөскэтэ сылдьыбыт. Олохтоохтор быйылгы халааҥҥа Таатта уута элбиириттэн сэрэхэчийэллэр. Алдан эбэ уута уровень үрдүк буоллаҕына Таатта Таатта уута кэлэн кэллэҕинэ ол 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 биһигини ылар кэтэҕинэн оттуур ходуһаларбытын ылар, суолбутун ылар. Бу ааспыт сылга суолбутун үрдүнэ охсон нэдиэлэ курдук суолу оҕолорбуппут ону хабыырынан хаччы көрүллэн Тааттаны туоруу туора Катар биһинэ буолбут. Ол онно былырын үлэ барбыта, ону быйыл да ону кэтиибит. Бу көстөр уонтан тахса эргини Уус Таатта орто оскуолатын араас сылларга бүтэрбит оҕолор выпустара туруорбуттара. Оччоттон күн баччатыгар диэри бу кытыл түөрданча биэһэнчэ метрэ бэлиэр сиҥнибит. Онтон бу иҥнэйэн турар саамай улахан сэргэни 64 сыллааҕы бастакы выпуск оҕолоро дьэндэппиттэр, туруорбуттар. Хаһан ити Владимир Хабенович? Бу 64 сыллаха бүтэ 84 сыллаха хүйбэ албыта турбуппут. Бу сэргэби поланы билигин бу өрүспүттэн уончада хаамбы хаалла. Онтон халгыы билигин халгыы будда берег укреплениета халгыы оҥоһуллара буоллар 4-5 километр өссө уһаан биэрэр буоллар Останын бу биэрэх наһаа дьаныһаат. Сыл аайы сиҥнэн суураллан чугаһаан иһэр кытыл 108 миэтэрэтин туруорсуу түмүгэр былырыын бөҕөргөппүттэр. Үп көрүллэрэ буоллар былааннаммытынан кытылы кыйа үлэ баран, олохтоохтор дьэ өрө тыыныахтара этэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Оттон Амма улууһугар суос-соҕотох өрүс уҥуор турар иккис Чакыр нэһилиэгэ Аппа үөскүүр кыһалҕатын быһаарар боппуруоһу хаһыс да сылын туруорсар. Тоҕуону сылларга Сибиир солколоох үрүмэччитэ тарҕанан ойууру сиэн от-мас кэхтэн барбыт. Ол кэмтэн ыла сыл аайы күөллэр туолан нэһилиэккэ уу халыйан, аппалар эмиэ улаатан дириҥээн иһэллэр. Биһиги Амматаа устар бөлөхпүт салгыы. Амма Чакырын олохтоохторо саас сайын аайы кутталга олороллор. Быйыл айылҕабыт барахсан уу аҕалбатар диэн кэтииллэр-маныыллар. Бу экологическай быһылаан өссө тоҕуһун сылларга Сибирскэй шелкопряд үөскээһиниттэн саҕаланар. Ол түмүгэр от-мас кэхтэн, ойуур уутун иҥэриммэт буолуутуттан, күөллэр туоланнар дэриэбинэҕэ халыйа сүүрэн киирэр буолбуттара хаһыс да сылыгар барда. Берег укреплениетин үлэтэ оҥоһуллуохтаах этэ да баччааҥҥа дылы хаччыта быһаарыллыбакка турар. Проегын 14 сыллаахха оҥорбуттара, 15 сыллаахха экспертизатын барбыта. Гынан баран это департамент водных отношений диэн баар этэ. Ол билигин суох буолбута. Министерство охраны природы иһинэн билин көрүллэ сылдьар вопрос. Гынан баран бу республика бюджетыгар хаччы суоҕунан хэбээстээн диэн хаһыс таһылбытын бу ону сылбытын бу туруорсабыт даҕаны да проблемабыт олох быһаарыллыбакка турар. Чакыр нэһилиэгэр маннык улахан хайа түһүү икки сиргэ баара биллэр. Үс сыллааҕыта Муксун диэн ааттаах сиргэ күөллэр уулара тоҕута түһэн, муостаны алдьатан улахан хоромньуну таһаара сылдьыбыттаах. Бу муостабытын тэми бэйэбит күүспүтүнэн оҥоро сатаабыппыт. Турба куллубута даҕаны турбата кыра буолан таһынан барар. Сылын аайы эрэйи көрөбүн манна техника да түһэр, ынахтарбыт сүөһүлэр күһүн хаас аппаҕа түһэ хаалаллар. Олохтоохтор Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын отчуотугар тустаах министиэристибэлэргэ суругунан да, тылынан да бу тахсыбыт быһылааҥҥа миэрэ ылалларыгар көрдөспүттэр эрээри, күн бүгүн туох да үлэ барбакка турарыттан сонньуйаллар. Аппабыт буолан ити муостаттан эрэ силбэһэн турар. Дэриэбинэбитин икки аҥаардаан кэбистэ. Ону манна туох эрэ миэрэ ылыахтарын наада. Үп көрөн ду, хайаан ду. Хайда маннык олоруохпутуй, сыл аайы бу эбиллэн иһэр, эбиллэн иһэр, улаатан иһэр, улаатан иһэр. Чакырдар сыл аайы өрөспүүбүлүкэттэн көмө өйөбүл оҥоһуллуо диэн эрэл санаалаахтар. Тустаах миэрэ ылылыннаҕына эрэ нэһилиэк дьоно-сэргэтэ салгыы дьиэ-уот туттар, сүөһү-сылгы ииттэр, сайдар кыахтанар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Өлөөн өрүскэ турар Осетроваттааҕы өрүс пордугар быйылгы навигация саҕаланна. Ыам ыйын бэһис күнүгэр бастакы суднолар таһаҕаһы тиэйэргэ турдулар. Өрүс орто учаастага муустан ыраастанна да айанныахтара. Быйылгы навигация аҥардас өрүс үөһэ учаастагар Дьокуускай судоходнай компания иһинэн 61 судно итиэннэ уста сылдьар аҕыс кран үлэлиэҕэ. Уу ааллара Өлөөн орто учаастагар уонна Алдан, Бүлүү өрүстэригэр таһаҕаһы тиэйиэхтэрэ. Дьокуускай куорат общественниктара быраҕыллыбыт суднолартан не бородууктата өрүскэ тохтор түбэлтэтэ хатыланыан сөп диэн сэрэхэтийэллэр. Бу күннэргэ кинилэр республика экологияҕа министиэристибэтин уонна Дьокуускай судно компаниятын үлэһиттэрин кытта өрүс пордун аннынан Өлүөнэ кытылын көрдүлэр. Былырыын онно компания быраҕыллыбыт устар аалыттан 100 кубометртэн элбэх не бородууктата тохтубута. Айылҕаҕа хорумньуну 15 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай сууммаҕа сыаналаабыттара, холуобунай дьыала тэриллибитэ. Биһиги буона биллэн турар бары билэрбит курдук бу Лена уутуттан иэһэн аһан олоробут. Онон хайаан даҕаны бу проблемаҕа общественность барыта кыһаллан туран болҕомтотун ууруохтаах. Уонна маннык курдук аха общественность общественник Лукьянова курдук Тиһагар тириэрдэр гына бу проблемаҕа үлэлэһэ сатыахтаах, общественноһы барытын туруоруохтаах, государственнай органнары, сыһыаннаах государственнай органнары барыларын хамсатыахтаах. Москва бириэмэтинэн ыам ыйын бэһис күнүгэр киэһэ алтаҥар чаас саҕана дойду киин куоратын Шереметьево аэропордугар сөмөлүөт саахалламмытын түмүгэр түөрдэн биир киһи өллө. Сөмөлүөккэ 73 пассажир уонна биэс экипаж чилиэнэ баара. Москваттан Мурманскайга көтөн испит Аэрофлот авиакомпания Сухой Суперджет 100 сөмөлүөтэ суһаллык түһэргэ күһэллибитэ. Барыллаан иһитиннэриинэн көтөр аалы чаҕылхан охсон диспетчери кытта сибээс сүппүт автоматика үлэтэ бүтүннүү тохтообут. Оттон сөмөлүөт бааҕа толору буолан балаһаҕа түһүүтүгэр охсуллан уматыга умайан баһаар буолбут. На данный момент совершены аварийно-спасательные работы. На месте происшествия продолжают работать следователи Следственного комитета Российской Федерации. Следует отметить, что службы аэропорта Шереметьево сработали оперативно. В настоящее время в аэропорту Шереметьево работает Государственная комиссия по расследованию обстоятельств чрезвычайного происшествия, которую возглавил министр транспорта Российской Федерации. Спасенных пассажиров рейса доставили в кризисный центр в терминале «Б». С ними в настоящее время работают психологи и следователи. Всем пострадавшим незамедлительно была оказана медицинская помощь. Из 78 человек, находившихся на борту самолета, 37 выживших. Из них 33 пассажира и 4 члена экипажа. Быһылааны чинчийэр үлэҕэ көтөр аалы оҥорооччу компания бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ кытталлар. Бу Сухой Суперджет 100 сөмөлүөт 2017 сыл атырдьах ыйыгар оҥоһуллубут. Техническэй көрүүнү-истиини бу сыл муус устар ыйыгар ааспыт. Дойду президенэ сүтүктээхтэргэ кутурҕанын биллэрдэ итиэннэ саахал төрүөтүн быһаарарга сорудахтаата. Оттон Мурманскай уобаласка үс күннээх кутурҕан биллэриллибитэ. Дойду транспорга министерствотын салайааччыта Евгений Дитрих Сухой Суперджет көтөр ааллары туһаныыны саахалтан сылтаан тохтоппотторун туһунан иһитиннэрдэ. Сахабыт сирин Якутия авиакомпанията 2012 сыллаахха бастакы итинник сөмөлүөтү ылбыта авиакомпанияҕа билигин билиҥҥи туругунан түөрт сухой сөмөлүөтэ баар, иккитэ көтө сылдьар, иккитэ өрөмүөҥҥэ турар. Компания салалтата эмиэ саахал туохтан тахсыбытын чопчу быһаара иликтэринэ ити сөмөлүөттэри салгыы туһанарын туһунан эттэ. Көтөр аалла техническэй туруктарын көрүү-истии өссө күүһүрдүлүннэ уонна экипажтары эбии үөрэхтиэхтэрэ. Билин кылгас тохтобул кэнтэн биириибитин салгыахпыт. Биһиги биириибитин салгыыбыт. Ыам ыйын тохсус күнүттэн саҕаланан, саҕалаан кэлэр сыл ыам ыйын тохсус күнүгэр диэри Ил Дархан Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Улуу Кыайыы сылын биллэрдэ. Бу кэм устата республика олохтоохторо биһиги биир дойдулаахтарбыт уоттаах кыргыһыыга сылдьыбыт сирдэринэн көрдүүр экспедицияларга кыттыахтара. Хас биирдии нэһилиэккэ, куоракка хорсун буойуттарга анаммыт памятниктары сөргүтүөхпүт. Кинилэр ааттарын үйэтитэр биһиги ытык иэспит диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Республика устун Кыайыы знамятын эстафетата Горнайтан айанныаҕа уонна Улуу Кыайын үбүлүөйдээх 75 сылыгар Дьокуускайга кэлиэҕэ. Россиятааҕы үлэ министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, күн бүгүн дойду үрдүнэн хэттуон биэс аҥаар тыһыынча Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа олорор. Кинилэр ортолоругар 96 300 Ленинград блокадатын кыттыылааҕа, 103 тыһыынча лааҕырга хаайыллан сыппыт сэрии оҕото. Маны таһынан Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын инбэлиитин огдообото 204 тыһыынча диэн ааҕыллар. Оттон Сахабыт сиригэр 100 сэрии кыттыылааҕа уонна 5246 тыыл бэтэрээнэ баар. Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр бэлэмнэнии саҕаланна. Маныаха сүрүн болҕомто Кыайыыны турууласпыт аҕа көлүөнэни үйэтитиигэ ууруллар. Бастакы бэлээдэрим Японияны кыайыһыр баар. Хорсун хоодуот кырдьаҕас саллаат түөһүгэр мэтээл уордьан чаҕылыйа килбэйэр. Онтон ол суостаах сэрии уот ардаҕа хараҕар бу баардыы ойууланар. 1944 сыл Дьөгүөр Николаев Илиҥҥи фроҥҥа баран 210 дивизияҕа сулууспалыыр. Саха автоматчик уола кумах куйаары үрдүк хайаны уҥуордаан Аргун өрүс кытылыгар тиийэн өлөр-тиллэр кыргыһыыга киирэр. Онон олох хаста суох киирэ киирэ сатыыллар. Били от-бас буолан утары кыайан көстүбэт. Мин от-бас төбөтө хамнаатаҕына ол устун ытабын. Дьэ ыһыы-хаһыы буола буола табыллар. Ити хабыр хапсыһыыга өстөөх буулдьата Дьөгүөр уҥа илиитин тоҕо көтөн, ахтар-саныыр намыгар 46 сыллаахха эргиллэр. Тута үлэ үөһүгэр турунан холобурга сылдьар. Олоҕун доҕорун Александраны көрсөн, 70 сыл өйөһөн-өйдөһөн, оҕо сиэн тапталыгар бигэнэр. Билигин Кыайыы күнүгэр поздравление буола кэлэр. Подарок оҕону олук үлэлээбит тэрилтэлэр эмиэ биэрэллэр. Бу икки хостоох дьиэни ааспыт үбүлүөйгэ ону ылбытым. Пенсиябытын эмиэ улаатыннарбыттара. Инньэ толору дьоллоохпун диэн өссө этиэххэ сөп. Аҕа көлүөнэ этэҥҥэ сылдьарыттан киһи эрэ үөрэр. Онтон көҥүлү турууласпыт кырдьаҕас саллааты холобур туттуу, албан ааттаах бойобуой быһыыларын ыччакка тиэрдии тулхадыйбат ытык иэспит. Чахчыта суостаах ыар сэрии хас биир ыал олоҕун атыйахтыы аймаан, оспот сырҕан баас кэриэтэ үөлүйэр. Саха сириттэн 62 тыһыынча байыас саа-саадах тутан харса-хабыра суох киирсибититтэн быһар быһаҕаһа эрэ кытыастар кыайыы былааҕын күөрэччи өрө көтөхпүтэ. 2018 сыл Смоленскай уобалас Надежда көрдүүр этэрээт кыа хааннаах кыргыһыыга охтубут икки саллаат уҥуоҕун булар. Кинилэртэн биирдэстэрэ пулемет ботуруоннарын дьааһыгын соһон иһэн өстөөх умайар уот кута силлиэтигэр түбэһэр. Бу үс түөрдэн сэттэ ботуруоннаах дискалар бу маннык дьааһыкка угуллаллар. Ол хата илиитигэр оннуктаах буолан кини көһүннэ диэх. Сигнал биэрбитэ, дириҥтэн биэрэ бу тимир, тимир элбэх буолла. Дьолго хорсун саллаат байыаннай киниискэтэ симэлийбэтэх, арай уу-хаар байыас аҕатын аатын суурайбыт этэ. Ону көрдүүр этэрээт химияны туһаммытыгар арылыччы көстөн кэлэр. Красноармейская книжка просто кумаахы да хортуон буору кытта буор буолбатаҕа дьэ улахан дьикти диэххэ уонна туох эрэ бэйэтэ көстөөрү гыммыта буолуо диэбит биһиги. Александров Николай Матвеевич диэн красноармеец Бодойботтон төрүттээх Горнайтан Кыһыл армияҕа ыҥырыллыбыт киһи. Кыайыы туһугар олоҕун толук уурбут Николай Александров сэрии иннинэ Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуолаҕа үөрэммит, ол кэннэ Горнайга бастакы Атамай нэһилиэгэр сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн сылдьан фроҥҥа бэбиэскэ тутар. Кировскай кинигэтигэр эмиэ Александровтартан түөлбэлээн үөскээбитиллэр ити Кировскай нэһилиэгэ. Ол иһин онно көрүтэлээбиппит. Онно оруобунаттан бу Александров Николай Матвеевич кинигэҕэ киирэ сылдьар. Олоро бу, бу кинигэбитигэр 14 нүөмэринэн кини киирэ сылдьар. Уонна ити этиллэрин курдук 1910 сыллаахха төрөөбүт. Сап саҕаттан салҕаммыт быыкаада сибидиэнньэ бэрт эрэйинэн да буоллар көстөрө, саллаат хаан ураймахтарыгар төһөлөөх долгутуулаах, үөрүүлээх, күүтүүлээх буолуой? Бу күннэргэ «Патриот» көрдүүр этэрээт Новгород уобалаһын Старай Русса оройуонугар 23 стрелковой дивизия саллааттарын маассабай көмүүлэрин булан, кинилэр көмүс уҥуохтарын хаттаан көтөхтүлэр. Онно сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕылла сылдьыбыт Сунтаар улууһуттан төрүттээх буойун Афанасий Иванович Евсеев көһүннэ. Афанасий Евсеев 1920 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Комсомол колхозка үлэ үөһүгэр сырыттаҕына, төрдөн икки сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллар. Кини сулууспалыыр дивизията 1944 сыллаахха Ильмен күөлү туораан Катецкай дэриэбинэ таһыгар өстөөх утары тоҕо кимэн киирэр. Өй-мэйдээх тулуйбат хабыр хапсыһыыта буолбут сиригэр Сунтаар Ньургун уола Афанасий Евсеев байыаннай киниискэтин кытары бойобуой мэтээлэ нуоската ордубут. Нохтолоох сүрэҕи эймэнитэ долгутар ытык сиэргэ саллаат балтылара тиийэн, хорсун-хоодуот убайдарын сырдык аатыгар сүгүрүйдүлэр. Ийэм этэр этэ, биһиэхэ фронтан хара тоҥ килиэп уонна таҥас сууйар мыыла ыытар этэ диир. Онтон аҕабыт кэпсииринэн кинини кытта биир бииргэ утуйаллар, кус оҕолууллар иҥин эбит уонна бэргэнник ытар эбит уонна үөрэхтээх этэ диир. Онон бу кини олус чуоккай буочарынан суруллубут бу А.И. Евсеев диэн. Онон бу үтүө күнү, үчүгэй күнү көрдөрөр туһугар эдэр сааһыгар охтубут абаҕабыт барахсан биһигини көрдүннэр, харайдыннар, үчүгэйдик өр өр сылларга үтүөтүк санаатыннар, кэлэр көлүөнэм көрдүн иһиттин, ханнаһытарбын харайдыннар диэн бу суруйбут быһылах. Эһээм Никита Иванович убайын игин туһунан мэлдьи кэпсээччи, хураҕа суох бүппүтэ диэн кэпсиир. Уонна үйэтин тухары бу хонуну эһэбит наһаа өр кэтэспитэ. Уонна бу герой таайбыт булуллубуттан наһаа үөрэбит, киэҥ туттабыт уонна кини аатын мэлдьи үйэтитэ туруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күөгэйэр күннэригэр сылдьан кыайыы туһугар сырдык тыыннарын толук уурбут түөрдэн саллааттан 13 буойун ытык ааттара быһаарылынна. Онтон Афанасий Евсеев хаан уруу дьоно сүрэхтэригэр олус күндү кэриэс кэриэтэ саныыр маллары сыа-сым курдук тутан история музейыгар биэрэр баҕалаахтар. Ити курдук өлөртөн чаҕыйбат үтүөкэн дьон хорсун суолларын, сырдык мөрсүөннэрин үйэтитэр, чинчийэр үлэ тохтообот. Ол аата төһөлөөх да күн-дьыл уһуннар, кинилэр тыыннаахтар, олохторо салҕанар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Айсена Бурнашова күнтэн күн. 2012 сыллааха Томскай куорат олохтоохторо сэрии толоонугар охтубут уонна бу күҥҥэ диэри тиийбэтэх саллааттар сырдык мөссүөннэрин тутан уулусса устун хаампыттара. Ол норуот хамсааһынын өлбөт үйэлээх полк диэн ааттаабыттара. Кэлин норуоттар тахсыбыт хамсаан киэҥ сэҥээриини ылан, дойду бэл диэтэр аан дойду араас куораттарыгар киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар буолла. Быйыл дойду үрдүнэн тэрээһиҥҥэ 10 мөлүйүөн киһи кытынна, регионнарга барыта 3 тыһыынча куоракка бөһүөлэккэ хаамтылар. Оттон биһиги республикабыт киин куоратыгар Дьокуускайга быйыл уопсайа 4 тыһыынча киһи кытынна. Иван Яковлев салгын. Ус Алдан Өнөрүттэн төрүттээх Михаил Стрекаловскай 1942 сыллаахха олунньуга уоттаах сэриигэ аттаммыта. Кини Курскай дугааттан саҕалаан Белоруссиянан Польшаҕа тиийэ сэриилэспитэ. Бу сылдьан хорсун быһыытын иһин Михаилы Дьоруой наҕараадатыгар түһэрбиттэрэ. Оттон кинини дьиэтигэр кэргэнэ Александра уонна сэриигэ барбытын кэннэ күн сирин көрбүт кыракый кыысчаана кэтэһэрэ. Ол кыысчаан куруук аһын ордорон тээтэбэр уурабын диирэ үһү. Онуоха эмээхситтэр бу кыыс аҕата хайаан да эргиллиэ диэн сылыктыыллара. Көмүлүөк оһох кытыытыгар турдахпына, арай аан аһылла биэрэр. Аһыллан киирбитэ уппуһун баҕайы сонноох, ол ата синиэллээх киһи киирэн биһиги сытар миэстэбит миэстэбиттики балаҕан биир өттүгэр баран эрэр эбит. Ону көрөн турабын мин. Михаил төннөн кэлэн улуустааҕы үп салаатыгар сберкассаҕа түөс суобастаахтык үлэлээбитэ. Кэргэнинээн Александралыын тоҕус оҕолонон барыларын үөрэттэрэн үлэһит дьон оҥорбуттара. Кинилэр биһигини ол ити Александр Михайловна эппитин курдук ол мөҕөн таһайан иҥин ииппэтэхтэрэ бэйэлэрин холобурдарынан. Холобура, дьоҥҥо хайдах сыһыаннаахтарынан, бу үлэлэринэн хамнастарынан, осенан үлэнэн ииппиттэрэ диэххэ сөп. Быйыл Стрекаловскайдар халыҥ аймахха бэлиэ сыл. Биэһин биир сыл буолан баран герой буолбут Михаил Стрекаловскай төрөөбүтэ 105 сыла. Онон Кыайыы күнүн көрсө оҕолоро, сиэттэрэ, аймахтара герой мэтириэтин өлбөт үйэлээх полка колоннатыгар тутан хаамтылар. Плацдармҥа геройдуу быыһын оҥорон, онно геройга төрөөбүтэ. Советский Союз геройун аатын ылыахтаах. Ол гынан ити кини геройа бу биэн сыл буоламан туһан алта сылга биэрбиттэрэ. Советский Союз эстибитин кэннэ Россия буолан Россия геройун иҥэрбиттэрэ. Билиҥҥи эйэлээх олохпут иһин олохторун да кэрэйбэккэ кыргыспыт саллааттар сырдык ааттарын ыччат кэриэстиир, сүгүрүйэр буоллаҕына, хас биирдии саллаат аата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Биллэн турар, норуоттан тахсыбыт хамсааһын кэлэр кэнчээри ыччакка иитэр-үөрэтэр суолтата улахан. Ежегодно мы стараемся посещать Бессмертный полк. Это уже наш третий год, скорее всего, да, и это для нас очень важно, и как в целом целый день сегодняшний, как 9 мая. Онон төһөтө Михаил Стрекаловскай тыыннааҕар дьоруойун наҕараадатын ылбатар, билигин оҕолоро, сиэттэрэ, аймахтара сахаттан бастакы уонна соҕотох Россия дьоруойун Михаил Стрекаловскай аатын киэн тутта кэпсииллэр. Бүгүҥҥү ыраас халлаан, эйэлээх олох иһин олохторун толук уурбут, сэриилэспит хорсун-хоодуот саллааттарбыт сырдык ааттарыгар билиҥҥи көлүөнэ дьон сүгүрүйэн тураммыт сибэкки дьөрбөтүн уурабыт. Уонна хаһан да маннык алдьархай хатыламматыгар баҕарабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Иван Яковлев, Дьулус Иннокентьев, Павел Пахомов, Саха сирэ күнтэн күн. Реклама кэнниттэн биһиги биэриибитин салгыы көрүҥ. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Салгыы икки студияттан Евгений Тойтонов холбонор. Евгений, дорообо. Аҕа дойду улуу сэриитин туһунан Сахабыт сиригэр сыһыаннаах сыыппаралар тугу кэпсииллэрий? Эдуард, үтүө күнүнэн. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаланар кэмигэр Саха сиригэр 413 800 киһи олорор эбит. 18 улуустан уопсайа 62 509 киһи ыҥырыллыбыта. Сылынан араарар эбит буоллахха сыыппаралар бу курдуктар. 1941 сыллаахха 17 179 киһи ыҥырыллыбыт, 1942-гэ 23 700 7 1943-кэ 13 843, 1944-кэ 5 68 киһи, 1945 сыллаахха 2 72 киһи ыҥырыллан сэриигэ барбыт. Балар истэригэр сибээскэ фронт уонна армия госпиталларыгар 418 дьахтар сулууспалаабыт. 1419 хонук устата барбыт алдьархайдаах сэрииттэн 37 965 киһи ол эбэтэр барбыт дьон улахан аҥаара төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбэтэҕэ. Маны таһынан бу ыарахан кэмнэргэ ас кырыымчык буолан республика үрдүнэн 70 тыһыынчаттан тахса киһи хоргуйан күн сириттэн туораабыта. Аҕаларын, оҕолорун сэриигэ ыыппыт дьон аччык сылларга эдэрдиин-эмэнниин кыайыыны үлэнэн уһансыбыттара, тыылга бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ. Ол курдук 12 тыһыынча 203 тонна эти, 584 тыһыынча 938 литрэ үүтү, 48 тыһыынча 849 тонна бурдук туорааҕын итиэннэ Хотугу Муустаах муораттан 4 тыһыынча тонна балыгы бултаан фроҥҥа ыыппыттара. Маны таһынан көмүскэнии фондатыгар кинилэр 380 мөлүйүөн 660 тыһыынча солкуобайы, 403 мөлүйүөн 334 тыһыынча солкуобай сыаналаах кумааҕыны, 23 киилэ көмүһү, 553 киилэ үрүҥ көмүһү биэрбиттэрэ. 90 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах күндү түүлээҕи итиэннэ 367 тыһыынча кэмпилиэк ичигэс таҥаһы фроҥҥа ыыппыттара. Манан таһынан республика олохтоохторо сэрии сэбин оҥорон таһаарыыга бэйэлэрин кылааттарын эмиэ киллэрбиттэрэ. Ол курдук эбии хомуйбут сүүрбэһэттэ мөлүйүөн 68 тыһыынча солкуобайдарынан Советская Якутия диэн икки танка холуонната уонна үс эскадрилья бойобуой сөмөлүөт оҥоһуллубута. Бэлиэтээн эттэххэ, оччолорго биир Т-34 танка сыаната 199 тыһыынча солкуобай эбит. Үс сыл уонна уон ый уһуннаах Аҕа дойду Улуу сэриитин түмүгүнэн 24 киһиэхэ Сэбиэскэй Союз Геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Күн бүгүн Сахабыт сиригэр 100 сэрии бэтэрээнэ олорор. Кэлэр сылга бүтүн дойду үрдүнэн биһиги Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылын бэлиэтиэхпит. Эдуард, мин манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн. Махтанабын, Евгений. Бу ый ахсыс күнүгэр сибээс уонна информационнай технология министринэн үлэлии сылдьыбыт Охота и рыбалка в Якутии биэрии ааптара Александр Борисов күн сириттэн барда. Кинини бу иннинэ иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа реанимация отделениетыгар киллэрбиттэрэ. Александр Борисов Сахабыт сиригэр сибээс эйгэтэ сайдарыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. 14 сыл устата телевидение уонна радио техническэй киинин салайбыта. 2014 сыллаахтан 4 сыл устата республика сибээскэ уонна информационнай технологияларга министринэн үлэлээбитэ. Кини көҕүлээһининэн Тэтим Саха радиота республика үрдүнэн 17 чаас устата иһиллэр буолбута. Эбии икки телеханаал үлэлээбит уонна киин куорат олохтоохторун үөрүүлэригэр телевизионнай вышка уотунан киэргэйбитэ. Республика салалтата тустаах министерство коллектива биһиги компаниябыт Александр Борисов чугас дьонугар-аймахтарыгар кутурҕанын тириэртилэр. Александр Ильич олус уопуттаах, дириҥ билиилээх, киэҥ көрүүлээх халайааччы быһыытынан биһиги ыналыыбыт. Ону киһини, кинини өссө киһи быһыытынан холобур киһилээх киһи, киһи киһитэ диэн дьоҥҥо истиҥ сыһыаннааҕынан эмиэ мин ахтан аһарыахпын баҕарабын. Холобур кини аҥардас салайааччы эрэ буолбакка бэйэтэ айымньылаах айар үлэһит. Аны салайааччы быһыытынан ирдэбиллээх, эппит тылын энчирэппэт. Хайда эрэ кини кэннигэр киэҥ дурда халыҥ хахха баар курдук то биһи бары министерство быһыытынан үлэлээн кэлбиппит. Хомойуох иһин республика дьоно-сэргэтэ өссө биир ыар сүтүктэннэ. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун дириэктэрэ, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан, тыа хаһаайыстыбатын министринэн үлэлээбит норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Айаал Иванович Степанов соһуччу биһиги кэккэбититтэн өлөн туораата. Сатабыллаах салайааччы үтүөкэн киһи республика социально-экономическай өттүнэн сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Айаал Иванович Степанов 1966 сыллаахха Дьокуускай куоракка күн сирин көрбүтэ. Ол эрээри ойор күннээх оҕо сааһыгар эбээлээх эһээтин нарын тапталыгар бигэнэн, тыа сирин көй чэбдик салгынын этигэр-хааныгар иҥэринэн агроном идэтин Новосибирскайдааҕы институтка баһылаабыта. Ол кэннэ тута тыа хаһаайыстыбатын научнай институтугар киирэн, бииртэн биир үктэли өрө дабайан, олоҕун тиһэх күннэригэр диэри сатабыллаахтык салайда. Ордук чуолаан, өбүгэ төрүт дьарыга наукаҕа тирэҕирэн өрө тахсарыгар бөҕө-таҕа укулааты уурда. Манна олохтоох сиэмэни ылааһыҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытары почуйдук үлэлэһэн, ол үбүлээһинин ситиһэн, онно үчүгэй үлэ баран иһэр. Ол уонна бу маннааҕы олохтоох сүөһүнү селекциялээн иитиэхтээхпит диэн саха сүөһүтэ хааннаах сүөһүлээх буолуохтаах бу тыл диэн ол зональный тип диэн таһараһыҥҥа үлэлии сылдьабыт. Ол биир туохпут буолар эмиэ үлэбит буолар. Сылгы иитиитигэр эмиэ оттон бу үс боруода диэн айбыппыт. Онно эмиэ кини улахан сабыдыаллаах. 2003 сылтан Айаал Иванович тыа хаһаайыстыбатын министрин быһыытынан тустаах салаа үлэтин түөрт сыл сүрүннүүр. Бу кэмҥэ үүтү-эти дэлэтиигэ улахан хардыы оҥоһуллан, үрүҥ илгэни соҕотуопкалааһыҥҥа, ыанньык сүөһү ахсаанынан сири таҥастааһыҥҥа субсидия олохтоммута. Тастан үбү киллэрии 1 миллиард 800 тыһыынчаҕа тиийэ үрдээбитэ, федеральнай таһымтан үбүлээһин тыырыллан, Дьөһөгөй оҕотун үөрдээн иитиигэ табыйар туйахтааҕы элбэтиигэ олук охсуллубута. Технологическай карталарын оҥоруоһун сир сиртэн хаҕалаан, тыа хаһаайыстыбатын продукциятын араас көрүҥнэригэр балык, эт, үүт нормативнай себестоимостарын сааһылааһыны кини онтон саҕалаабыт үлэтин. Ити биирэ иккиһин тон 2006 сылга Россия министрэ Алексей Гордеев кэлэрин иһиспитэ уонна Россия көһөрүллэ сылдьар улахан коллегията манна ыытыллыбыта. Онно сибээстээн биһиги республикабытыгар табаҕа уонна сылгыга федеральный субсидия көрүллүбүтэ. Хас биирдии таба төбөтүгэр элбэх аччык көрүллэр туохха хаачыстыбаларга улахан поддержка буолар дибит кини үлэлиир кэмигэр. Оны ити биһи ити таба таба хаачыстыбалар дириэктэрдэр бары улаханнык ханыыллар. Сүбии туга диэн билигин убуонна сыахтары киллэрии бара турар. Ини ити эмиэ бастакы хагалааһыныгар эмиэ именно ити убуонна сыаҕы поддержкалаан турар биһиэхэ. Кадры билэмнээһиҥҥэ Айаал Иванович эмиэ үтүөтэ-өҥөтө үгүс. Ыллыктаах сүбэтинэн уһуйбутун таһынан, эдэр специалистар хамнастарыгар эбии төлөбүр көрүллэр буолбута. Маны тэҥэ республикаҕа Урожай общество сөргүтүллүбүтэ, тыа сиригэр кооперацияны сайыннарыы түөрэҕэ түстэнэн, бааһынай хаһаайыстыбалар ассоциациялара тэриллибитэ. 2005 ассоциацияҕа били талыллан. Манна Валерий Николаевич Ефремовы исполнительный директорын ылан оччолорго бу мессихоз аппаратыттан хамнастанан олус күүстээх үлэ барбыта. Онно бүтүн Россия аккордун таһымыгар биһиги президеммит Владимир Николаевич Плотников курдук киһи бу Айал Ивановичка олус улахан оценканы биэрэрин, кинини баастыырын, ытыктыырын эмиэ биһи бэккэ диэн билэбит. Кини бу кооперация сайдан хайдах аныгы үйэҕэ тэҥҥэ хардыылыахтааҕын учуоттаан бу кредитнэй систиэмэни дириҥник үөрэтэн ол олоххо киириитигэр күүскэ үлэлэспитэ. Маны таһынан бу товарное производство сайдыытын именно эмиэ бу Чурапчы кооператив баазатыгар олоҕуран биһиги улууспут 17 нэһилиэктэригэр хас биирдиилэригэр биирдии иккилии типовой сайылыктары бюджеттэн үбүлээн тутууну саҕалаабыта. Пищевой тэрилтэлэри ити переработка тэрилтэлэригэр улахан болҕомтону ууран кини онно прорыв оҥорбут министринэн биһи билинэбит. Ол курдук кини улуустарга тэриллибит единый заготовителлэргэ улахан болҕомтону уурбута. Маны таһынан Россия иһигэр буолбаха Россия таһыгар Германиянан, Кытайынан элбэх делегациялары халайан дьаһайдыбыта. Ол түмүгэр бүгүҥҥү ыччаттар үлэлии сылдьар практик көлүөнэ ыччаты кини таһаарда. 2007 2012 сылларга Айаал Степанов Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Маныаха аҥаардас тыа хаһаайыстыбатыгар эрэ буолбакка, айылҕа харыстабылын салаатын тэҥинэн сүрүннээбитэ. Кини быһаччы сыратынан тулалыыр эйгэ чөл, ыраас буолуутугар, экология боппуруостарыгар сүҥкэн үлэ барбыта. Айылҕа харыстабылын программатыгар балачча үп көрүллүбүтэ. Айаал Иванович улаханнык туруорсуутунан уонна ол иһигэр ордук промышленноһы уопсайынан кэтээн көрүүгэ, промышленноһы хонтуруоллааһыҥҥа сүрдээх улахан туох болҕомто ууруллубута, анал подпрограмма оҥоһуллубута. Инньэ гынан ГУ РЕЦЕМ диэн сүрдээх улахан үчүгэй лаборатория Бу Россияҕа биллэр лаборатория тэриллибитэ, инньэ гынан оттон научнай өттүнэн барытынан көрөн олорон прогнозтаан улаханнык кэтээн көрүүгэ уһулуччу болҕомтону уурар этэ. Уонна оттон этиэххэ наада, кини сүрүн болҕомтотун туохха уурара. Бу эрдэттэн сэрэтэр дьаһалларга диэн. Киэҥ билиилээх-көрүүлээх, ырааҕы өтө көрөр сатабыллаах салайааччы, ис-иһиттэн үрдүк культуралаах, сахалыы сэмэй майгылаах киһи киэнэ кэрэмэһэ Айаал Иванович Степанов итинник саамай сырдык өйдөбүл дьон-сэргэ сүрэҕэр-дууһатыгар өрүү хааллаҕа. Бэйэтэ холку майгытынан, киһи быһыытынан, хаачыстыбатынан биһиги көлүөнэ дьоҥҥо ойуччу турар киһи этэ. Онон биһиги кинини куруук оннук ахтаһан иһирдиэхпит. Бииргэ үлэлиир туохтарын, коллегаларын наһаа туох кыһамньылаах киһи этэ. Хаһан да үрдүктүк туттан, туохтаан, эбэтэр дьэ үөһэттэн көрбүтэ диэн суох буолара. Тэҥ киһи курдук кэпсэтиһэн үлэлэһэр этэ. Көнө киһи, чиэһинэй. Уонна кини ити дьоҥҥо постоянно маннык сүбэлии, амалыы сылдьарын сөбүлүүр. Кини тугу эттэххинэ дьэ телефонну эрийэ охсон, ол же туһааннаах киһити эрийэн бартын быһаара охсон постоянно быһаарааччы. Ийэҕэ этээччигини бу маннык буолуоҕа бу биир-икки сылынан диэн этэр этэ, элбэхтик эппитэ. Онтуой оруобуна ордук кини этэрин курдук буолан иһэр этэ. Той тэхэнэ кини ордук бу российскай наука маннык баран иһэр, Россия тыатын хаһаайыстыбата маннык сайдан иһэр диэн бэйэтэ туспа бэйэтиттэн өйдөбүллээх этэ. Доҕор быһыытынан олус киһиэхэ чугас уонна сахалыы эттэххэ олох астык киһи этэ диэн бүгүн этиэхпин наада. Дьонун биһиги доҕорбут Аял Иванович бу оҥорбут үлэтэ хайаан даҕаны инники өттүгэр кинигэ дуу туох тутаххан кини туһунан үтүө өйдөбүл уһун сылларга хаалыаҕа дии саныыбын. Онон мин кинини кытта бииргэ билсиһэн, алтыһан, доҕордоһон, табаарыстаан бу күн бүгүн эрдэ кэлбит күммүн олус үчүгүйдүк саныыбын уонна киниэхэ өрүү тугунан да холбуллубат махталлаахпын. Салгыы рекламаҕа барабыт. Эһиги күнтэн күн биэрии түмүктүүр түһүмэҕин көрөҕүт. Дьокуускайга Саха сирин киэн туттуута бириэмийэ Тыа сирин үлэһитин үтүөтэ номинацияҕа кыайыылааҕын наҕараадалаатылар. Интернет ситимигэр куоластаан түмүгүнэн кыайыылааҕынан буолбут Уус Алдантан Владислав Мордовской 27 сыл устата фермердиир, билигин оҕуруоттаах фермерскэй хаһаайыстыба салайааччыта. Владислав Мордовской аҕатын туйаҕын хатаран оҕо эрдэҕиттэн оҕуруот үлэтигэр мускуллан тэскиллэн ымпыгын-чымпыгын билэн улааппыт киһи. Салгыы улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетын көрүн. Владислав Мордовской үлэһиттэрин кытта буортан соторутааҕыта саҥа тырымнаан быкпыт, хаппыыста рассаадаларын оҕолуу бүөбэйдээн сэрэнэн-сэрбэнэн сыыс отуттан ыраастыыллар. Муус устар 23 күнүгэр олоппут сиэмэлэрэ тымныырҕатан бытаан соҕустук быкпыттар. Ол эрэн опыттаах үлэһит ону кыһалҕа оҥостубат, ээ ситиэхтэрэ диэн бука эрэллээх. Быйыл былааммына 5 гектар хаппыыста олордуохтаахпын. 2 гектар морковь, 2 гектар свекла уонна прочий укроп, дайкон, редька диэн 1 гектарга олордуохтаахпын. Оччо уопсай овощной 10 гектар буолар. Сэттэ да уон иккилээх теплицатыгар номнуо биэс сыл үүннэрэн кэлбит пандион, заказ, чамп, Коля уонна кыһыл хаппыысталар көрүҥнэрин кэккэлэппит. Иккис үһүс теплицаларыгар аны тууһуурга анаан Слава хаппыыстаны оҕурсу арааһын олордуохтаах. Кэргэнинээн быраатынаан уонна икки үлэһитин убайдыы быраат Свинобоевтары кытта сарсыарда эрдэттэн киэһээҥҥи диэри үлэлэрэ хара баһаам. Онтон күһүҥҥү хомуурга оскуола оҕолоро уонна техникум студеннара улахан көмө буолаллар. Сотору бааһынаҕа да барыахпыт. Олордо. Буону уот оттобут, киэһээтин сайын буолан уустарабыт, удобрение килэрэбит, хаппыыста тяпкалыыбыт уонна бүттэ күһүн хомуйабыт. Быраат киһи Егор Свинобоев оҕуруотчут үлэтин эмиэ сөбүлүүрүн үллэстэр. Ол да иһин улуустааҕы техникумҥа киирэн тракторист идэтин баһылыы сылдьар. Тракторист буоллаҕына, үлэтэ өссө үксүөҕэ. Интириэһинэй баҕайы. Оҕуруотчут үлэтэ. Хаппыыста тугун хайыыгын, билэҕин, хайдах үүнэрин, туохтан сыыс отун, хайдах от хайыырын үүнэрин, хайдах хайыырын хаппыыста ыалдьарын, хайыырын барытын билэҕин. Быйыл үлэни бааһыналарын аттыгар сытар күөл уолбута харгыстыан сөп эбит. Уу кэллэҕинэ эрэ туолар кыахтаах, оччоҕо түөрт-биэс сылга тиийиэхтээх. Күөлэ туолбатаҕына уу ситимин тардар түбүктэнэллэр. Ону тэҥэ Владислав Семенович үүнээйилэрин харайар сирэ суох. Лена СПК оҕуруот аһын уурар сирин аҥарын арендалаан олорор. Үс сыллааҕыта өһүөтэ сууллан умайа да сылдьан кутталламмыт. Манна билигин быһыыга бэлэм Розара сорт, Любава, Вармас, Адриетта уонна Жуковская ранее биэс сортаахпын. Бу хортуоска почти барыта переработкаланан быһыыга бэлэм турар. Аҕайах хаалла переработкаҕа переработкаланара. Оннуттан хаппыыстабын хранигынан манна хотугу кытта. Ин турар. Дигэн туспа улуктаах Дигне туспа улуктаах олох. Хотугу кene плюс 3, атын капуста кene плюс 1 болар. 0 плюс 1. Бу кыһалҕатын туоратаары сылаас буоллун диэн балтараа миэтэрэ сири хаһан тимир каркаастаах 205 тонна оҕуруот аһа киирэр ыскылаатын тута сылдьар. Бу улахан үлэни быйыл түмүктээн ирдэбилгэ эппиттиир саҥа объектаннаҕына үүнүү да элбиэ турдаҕа. Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Саха сирэ, күнтэн күн. Өймөкөөн улууһа туристары угуйар дьикти кэрэ айылҕалаах. Улуус биир ордук кытыы сордоҥноох нэһилиэгэр Индигир өрүс баһыгар тайаан сытар Тарыҥ сиригэр туристическай маршруту арыйар соруктаах тэрээһин буолла. Онно Артур Старостин тиийэ сырытта. Кыһыннары-сайыннары ууллубат тарыҥ муус дойдута Орто Балаҕан нэһилиэгиттэн уонча биэрэстэ тэйиччи сытар. Манна олохтоохтор баҕардахтарын аайы муус аннынан балыктыыллар, сынньалаҥнарын атаараллар. Аҕам саастаах олохтоох дьон кыра эрдэхтэриттэн бу сири бэркэ диэн билэллэр. Индигир баадьыбы. Хобот туох диэн бар. Кыргыз толоон диэн. Бу сахалар эбэннэр кыргызпыт толоннор бар. Ким сөбүлүө бастаан кэлбит дьону. Ну, сахалар кыргыһан тураннар ылбыт сирдэрэ бу. Саас баччаларга ыам ыйын саҕаланыыта балык ыам кэмигэр чыҥыыкка хабар, сүрүннээн икки балык көрүҥэ сүрү уонна дьарҕа үөһэ өксөйөр. Балык баата турар. Гынан активнайдаабаттаҕар бачча сүүкүн. Айылҕа биир дьикти кэрэ көстүүтүгэр олохтоох туризмы сайыннарар кэм кэллэ. Онон сиэттэрэн Өймөкөөн улууһун дьоно-сэргэтэ эдэрдиин-эмэнниин бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрэн улуустааҕы муус шоу түһүлгэтин өрө көтөҕүллүүлээхтик тэрийдилэр. Спортивнай мероприятие ыытан эрэбит. Кыһыҥҥы көрүҥнэр биһиэхэ сүрдээх мөлтөхтөр диэммит ону ону хөргүтээри, ону чинчийээрибит бу бастакы экспериментальный. Туох булар? Ыччат дьон хамаанданан куоталаһыыга сүрүннээн спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр күөн көрүстүлэр. Ону таһынан нэһилиэктэртэн кэлбит түмсүүлээх ыччат маннык суолталаах тэрээһин чөл олоҕу киэҥник тарҕатар, дойдуларын тулалыыр эйгэтин харыстаан илдьэ сылдьар туһуттан үлэни ыытарга бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Эдэр ыччат манна спорт көхтөөхтүк кыттар. Мин эмиэ спорт спортсмен быһыытынан онно манна күрэхтиилэргэ сылдьааччым. Барыта көрөөччүм, көхтөөхтүк кэлэллэр, ыраахчы эбэттэр. Томон Өймөкөөн туризм хайдарын туһугар үлэлиэххэ наада. Муус шоу тэрээһин сыалын-соругун толору ситтэ. Эһиил бу тэрээһин республика таһымыгар ыытыллара былааннанар. Онно өссө элбэх ыалдьыт кэлиэҕэ, тэрээһин суолтата өссө үрдүөҕэ диэн олохтоохтор эрэллэрэ улахан. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа. Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн сахалыы киинэ ыам ахсыс күнүттэн улахан экраҥҥа таҕыста. Дьокуускай куорат олохтоохтор уонна ыалдьыттара киинэни көрөн, сыаналаан саҕалаатылар. Хартыынаны Тойон кыыл киинэ иккис режиссера Любовь Борисова уһулла. Москваттан кыайыы көтөллөөх эргиллибит киинэ сүрэхтэниитигэр биһиги корреспондеммыт Елизавета Васильева сырытта. Республика олохтоохторо өр күүппүт мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн сахалыы киинэлэрэ Дьокуускай куорат киинэ театрдарыгар тахсар. Ол курдук Любовь Борисова Лаптев муоратын таһыгар устубут киинэтэ быйылгы Москватааҕы аан дойдутааҕы фестивальга көрөөччү биһирэбилэ үрдүк аатылары ситистэ. Маны тэҥэ тустаах хартыына Азиятааҕы киинэ критиктарын холбоһугун анал бирииһин ылла. Киинэни Лаптев муоратын кытылынааҕы Булуҥ улууһун Наайба сэлиэнньэтигэр былырыын атырдьах ыйыгар устубуттар. Хартыына аан дойдутааҕы сүрэхтэниитэ Москубаҕа Тёрдан биирис киинэ фестивалыгар ааспыта. 1200 киһи батар саалатыгар бастакытын көстөн үрдүк ситиһии көтөллөннө. Киинэ бүппүтүн кэннэ ойон туран таһынан киирэн барбыттара. Дэлби соһуйбут. Онтон онно фестиваль бүтүүтэ туох биэрбитэхтэрэй приз зрительских симпатий куоластааһынна. Ол аата ну, сахаларгар эрэ буолбакка барыларыгар өйдөнүмтүө киинэ буоллаҕа дии. Онтон үөрэбит эрэ. Онтон саха көрөөччүтүн дьүүлүгэр ыам ыйын ахсыс күнүттэн таҕыста. Киинэттэн өттөн мин интириэһинэй үчүгэйи кэтэһэбин. Тоҕо диэтэххэ ити основной герой эмиэ аатырбыт киинэҕэ уһуллубута. Өрө көтөҕүллүүнү бэйэбитигэр туох эрэ өссө даҕаны сахалар буоларбытынан киэн туттууну ону кэтэһэбит. Соһуйбутум аҕай. Үчүгэй киинэ быһылаах санаабытым. Тоҕо диэтэххинэ тыбаннык олох туһунан ыймай, ону кинилэргэ көрөбүн сөбүлүүбүн, ол иһин бу кинини хайаан даҕаны эбэһээт көрүөхтээхпит диэбит. Киинэ сүрэхтэниитигэр устар бөлөххө Ил Дархан Айсен Николаев саха киинэтигэр кылаат иһин балтараа мөлүйүөн солкуобайы туттарда. Киинэ наһаа үчүгэй, киинэ киһини наһаа долгутар, уйадыйыахха даҕаны сөп уонна кырдьыкта бу олох били киһи дьиҥ ис чувствотын барытын таарыйар киинэни наһаа үчүгэйдик устаннар. Бу киинэ чахчы кыайыахтаан кыайбатах быһыылаах диэн саныыбын. Ото бу Москва даҕаны көрөөччүлэр бары сыаналаабыттара ол иһин көстөр этэ. Киинэ суруйааччы Николай Лугинов Таас тумус сэһэнигэр олоҕуран уһулунна. Режиссер кэпсииринэн сэһэнтэн оҕонньор олоҕун туһунан ылбыттар уонна бэйэлэрэ эдэр уол остуоруйатын эбэн, көрөөччү хараҕар аныгы кэми ойуулууллар. Маннык көрүҥү киинэ эйгэтигэр адаптация диэн ааттыыллар. Онтон киинэ дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа аттаныан иннинэ «Самолет желаний» диэн акция тэриллибитэ. Маныаха мустубут дьон баҕа санааларын саламаҕа суруйан ыйаабыттара. Кини эмиэ күн чаҕылытыдыктын, онно киирбэтин диэн мин баҕарабын. Көмөлөтүн курдук өссө өрө, онтон сэ ракетаттан сэ космоска өрө көтө турдун диэн баҕарыахпын баҕарабын. Онтон киинэ биир сүрүн оруолун Байбал оҕонньору Күөрдэмнээҕи норуот театрын артыыһа Тойон кыыл киинэҕэ бастакытын оонньоон республика үтүөлээх артыыһа буолбут Степан Петров толорор. Режиссердаабы бу Люба Борисова илдьэ сылдьыбыта. Билигин аны бэйэтин киинэтигэр илдьэ баран, дьэ онон уопсайынан син орто дойдуга кэлэммин син сахам дьонугар туох эрэ бэрт быыкаан да буоллар син тугу эрэ хааллардым дуу диэн бэйэм саныыбын. Киинэҕэ Байбал оҕонньор Дьокуускай куораттан хоту биир ый буола кэлбит эдэркээн Алтан диэн доҕордоох. Кини оруолун артыыс үөрэҕин үһүс курсун устудьуона Иван Константинов толордо. Киинэ алыптаах эйгэтигэр бастакытын хорсуннук хардыылаабыт Ваня Алтан оруола миэхэ олус чугас диэн бэлиэтиир. Москваҕа кытары бастаан итэҕэйбэтэ, хааман бастааталларыгар. Москваҕа барар үһү дииллэр. Эс хайдах Московский кинофестивальга дииллэр бу. Бай, ең диэн Антон этэллэр. Московский международный кинофестивальга диэбит. Олох таана олох шоколааҕын барахха. Онтон оннук тиийбиппит. Хата опыт бөҕө ыллым диэн аатым. Ол көтөн. Ол сулустары көрөн хайдах буолары эбити иһинээҕитин көрдөҕөм дии. Таһана оболочкадан эрэ буолбакка. Хартыына Сахафильм компания өйөбүлүнэн уһулунна. Компания салайааччыта Дмитрий Шадрин тустаах кинэ фестивальнай олоҕо саҥа саҕаланна. Кэккэ кэпсэтиилэр, ыҥырыылар бааллар, ону кэм кэрдиис көрдөрүө диэн санаатын үллэстэр. Былырыыҥҥы курдук буолбатах бу сырыыга. Тоҕо былырыын арыы атын сыһан этэ. Билигин булан үчүгэй баҕайы туох били биһиги хандар уже туох курдук көрөллөр маны истэх конкурент курдук көрөллөр уже бары биһиги премьера бастыгынан буолбута дии ол иһин киһи бөҕө кэлэн көрбүтэ туга эмиэ сахалар эмиэ туга аҕалбыттар диэн минималистичный ырыа музыката укулеле и все уонна куолас боростой тыыннаахтыы уонна туох боростойдук операторскай үлэтэ судургу соҕус дии саныыбын тоойутахха биһи онно улахан туох да специфическай вспомогательная техника тутуотахпыт классическайдык үлэлээбиппит академическай көрүүлээх Саха сирин кыра бөһүөлэгэр уһуллубут үтүөҕэ кэрэҕэ кынаттыыр, элбэҕи толкуйдатар, истиҥиһирэх, тыыннаах сахалыы киинэ аан дойду киэҥ киэлитин тилийэ көтүө турдаҕа. Ол тухары көрөөччү биһирэбилэ, үөрүү-көтүү, өрө көтөҕүллүүрэ арыаллаатын. Онтон устар бөлөх бу күннэргэ хартыына уһуллубут сиригэр хаһан да киирбэт күннээх наайбаҕа киинэлэрин сүрэхтиэхтэрэ. Елизавета Васильева, Иван Яковлев, Дьулус Иннокентьев, Саха сирэ, күнтэн күн. Неделя сонуна итинник сиһилии биһиги материалларбытын nvk-онлайн.ru як сүрбөтүөт порталларга уонна YouTube каналга көрүҥ. Этэҥҥэ булуҥ, көсүөхэ диирим.